Rhif 3. O iachawdwriaeth gadarn. Mae'r AFB gyfaddau fod gwahaniaethu rhwng y 3 emyn sy'n dod i'r brig wedi bod yn dipyn o job. Falle nag yw ein rwydd bob amser i esbonio pam fod emyn neu ddarno farddoniaeth neu ddarno gerddoriaeth yn cydio'n rhywun, dim ond ei fod yn cyffwrdd ar galon. Wel, rhywbeth fel ni yw gyda fi ar emyn sy'n dod i'r trydydd safle, o iachawdwriaeth gadarn, o iachawdwriaeth glir. Dyw e ddim yn emyn mor gyflawn o bosib ar un sy'n dod i'r ail safle dy fi, a dyw e ddim mor ddramatig ar emyn sy'n dod i'r brig. Ond yma'r emyn yma, a thôn o didog David Jenkins, pen lan, yn llwyddo i gyffwrdd am hen ac anghalon ni. Mae'n siŵr taw mewn cymanfa neu gynulleidfa fawr o ryw fath o leia y canes i'r emyn am y tro cyntaf, achos dyw e ddim yn emyn i'w ganu bob sul mewn capel bron yn wag heb lot o gantorion. Rhif 2. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar. Yr emyn mi'n gosod yn yr ail safle o bosib yw emyn mwyaf cyfarwydd Williams Pantycelyn. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfo loes. Dyma'r emyn ddath i'r brig yn y Pôl Piniwn gynhalwyd yn 2008 ar gyfer dechrau canu dechrau canmol. Dyma hefyd un o delonogion perffeithia yr iaith Gymraeg yn ôl John Morris Jones. Mae popeth yn yr emyn hwn. Gonestrwydd Williams am ei eogrwydd, darlun o Iesu'n marw ar ei fwyn, a'r diweddglo hyfryd a syfrdanol o Wynfyd. Yn ytrach na mod i'n doethynebu mellach, beth am ddarllen yr emyn yn ei gyfanrwydd fel y gymaiau yn yn llyfrau mynen ni heddi. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfo loes. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd drwy'n ganu wrth y groes. Os edrych hwnna fi'r dwyrain draw, os edrych hwnna fi'r de, ymhlith a fi neu yntedd ddaw, does debyg iddo fe. Fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron ddrain, mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn, fel hyfryd liain main. Esgyn a wnaeth i entrych nef i eiriol dros y gwan, fe signa fenau dynau'n lan i'w fynwes yn y man. Ac yna cafod gyda gef, panel y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen. Rhif 1. Enynaist yn ofdan. Felly os yw perffeithrwydd yr emyn mi dafla maich, ond yn cyrraedd yr hail safle, siwt yma'r emyn enynaist yn ofdan, perffeithiaf dan y nef, yn dod i'r brig. Wel, dyma un o'i emynau mwyaf dramatig yn ymfarn ni, ac mae'r briodas rhwng y geiriau a'r dôn y feinol yn drydanol. Mae'r profiad o ganu rhai emynau'n gallu peri rwy'n glosio'n fwy atyn nhw, a dyna oedd yn hanes i ar emyn hwn. Yr achlysur oedd gwasanaeth lansio Cenion Ffydd yn Aberystwyth ar y 10 o Chwefror 2001. Myfyriwr ôl radd o'n i ar y pryd, wedi dechrau ymddiddori o ddifri ym myd yr emyn ac wedi dechrau profi beth yw Cristnogaeth go iawn. Oherwydd mod i'n perthyn i gynulleidfa fach wledig, doedd dim cyfle i ganu'r emynau mowr, yr emynau cymanfa fel yr emyn hwn. Dychmygwch y wefr felly o fod yn rhan o'r gynulleidfa neuadd fawr Aberystwyth yn morio canu'r geiriau yma. Emyn sy'n bendant yn adlewyrchu profiad personol Williams Pantycelyn. Wel, dyma'r gwrthrych cyn, a'r dyma'r awr a'r lle gysegraf i fy hun yn gyfan iddo fe. Nag yw pawb sy'n cael y profiad o'r awr a'r lle o ddod i adnabod Iesu. Fe wyddon ni i Williams gael profiad fel ni ym mynwent Talgarth yn gwrando ar Hywel Harris yn pregethu. Ond wath beth am y siwt a'r pryd, dyma emyn pwerus i ni gyd, ac mae'r diweddglo yn hyderus ac yn gwbl bendant. Ffarwel, ffarwel bob eiglin mwy.
Mae cariad Iesu'n rech na hwy.